Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini balik lagi. Mana suaranya? Yang baru nongol, yang baru nyantol nih channel ini, subscribe dulu ya kawan. Dan jangan lupa tinggalkan di komentar dan aktifin juga loncengnya. Oke, hari ini kita bakalan mukbang sesuatu yang baru gitu kan, sayur. Nah, karena kita tuh udah bosan ya makan kayak mie yang lainnya sebagai itu udah biasa gitu. Kita mukbang kali-kali sayur gitu. Biar sehatnya itu lebih terjaga gitu kan. Oke guys. Jadi sayur apakah itu? Itu sayur mentimun. Eh. Alright ya, seperti ini ya timunnya guys. Oke. Nih. Jadi ini kamu bisa dicuci dulu lalu langsung makan, no problem apapun. Oke, kita hajar aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini guys, yang bagian ini ya, buang dulu. Buang dulu ya. Terus yang ini juga aku sih biasanya suka dibuang sih ya. Gimana ya? Nah, ininya tuh. Yang ini ya. Hmm. Oke, jadi tinggal segini. Kita habek ya, bismillahirrahmanirrahim. Enak, apalagi ya pas dikunyah itu berair, lalu lama kelamaan jadi agak manis. Jadi kalau misalkan kalian apa ya namanya itu agak-agak panas dalam kayak gini, mungkin solusi yang lebih ke alami itu lebih ini ya, bonteng, karena enak dan seger juga. Kriuk-kriuk sama lembut gitu kan. hmm.
Wow, enak pisan. Enak banget. Hmm, jadi ada seni gitu ya kalau makan bonteng. Ya udah ya guys ya, tanpa basa-basi lagi, semoga ini dapat meningkatkan nafsu makan kamu. Dan jangan lupa ya, komentar seperti biasa. Mau bang, mukbang ini, mukbang itu, oke. Kalau ada rezekinya, habek ya sama kita ya. Oke guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.